Iyi ni radiyo BBC gahuza miryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10:30 ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12:30 ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Ngiyumva. Wiriwe hoteza amatwi BBC gahuza miryango aho uri hose ku isi, kaze kuri radio kuri bbcgahuza.com, kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho no ku mirongo migufi ya shortwave. Dore ingingo z'ingenzi z'amakuru turambura mu kanya kuri uyu wa gatanu tariki ya 23 z'ukwa munani. Mu rugendo Minisitiri w'Intebe w'Ubuhinde Narendra Modi yagiriye muri Ukraine yasabye Perezida Volodymyr Zelensky kujya mu biganiro by'amahoro n'Uburusiya kugira ngo intambara irangire. Mu Burundi abashinzwe ubuzima baravuga ko ngo batewe impungenge n'uburyo bamwe mu bantu batarumva ko indwara y'ubushita bw'inkende mpox ari ikiza giteye ubwoba. Aho mu Burundi kandi leta irahakana ibirego by'umuryango Amnesty International bishinja kujujubya abarengera uburenganzira bwa kiremwamuntu ndetse n'abanyamakuru. Hari imikino ndetse n'abaza muganga muri aya makuru ayobowe na Nini Radukunda. Ibi byose n'ibindi bikubiye muri aya makuru ni mu kanya nyuma yuko Sirake Muhawe nayo abagezaho indi ncamake y'amakuru y'ingenzi avugwa ku isi, arabagezayo ari muri studio za BBC i Nairobi. Umukuru wa banki nkuru ya Amerika avuga ko hageze ko ico gihugu gitangura kugabanya inyungu isabwa ku madeni. Jerome Powell avuga ko icizere congerekanye ko intambara yo kugwanya iduga ry'ibiciro iri mu nzira nziza. Mwijambo yashikirije yavuze ko Amerika imaze gutera intambwe mu gutuma ibiciro bidahindagurika kandi ko inzira yo gukurikiza igaragara. Urugero rw'ibiciro muri Amerika rwaramanutse gushika kuri 2.9% mu kwezi guheze, urugero rugiye hasi cyane kuva mu myaka 3 iheze. Isoko ry'amafaranga rya Wall Street ryuguruye kuri uyu wa gatanu rifise ibiharuro biri hejuru. Umushikiranganje wa mbere w'Ubuhinde Narendra Modi yari mu rugendo muri Ukraine yabwiye uwamwakiriye Perezida Volodymyr Zelensky ko Ukraine n'Uburusiya bitegerezwa kwicarana mu gutora inyishu y'intambara ibahuza. Yavuze ko inzira yonyene yo gutora inyishu yari yo guca mu biganiro. Ntibiramenyekana uko Ukraine yakiriye ubwo butumwa bw'uburongoye Ubuhinde mu gihe yagumye yiyamiriza ibiganiro n'Uburusiya bwayiteye, ikanasaba ko isubizwa uturere yanyazwe kandi turimwo Abarusiya. Perezida Zelensky ariko yavuze ko urwo rugendo ari urw'ubucuti kandi mboneka rimwe. Mu kwezi guheze igihe naje mu Burusiya kubonana na Perezida Putin, naramubwiye neza na neza yuko ibibazo bidashobora gutorerwa umuti ku rugamba. Uburyo bwonyene bwo gutorera inyishu ibibazo ni ibiganiro na demokrasi, kandi nta wundi mwanya ukwiye gutakazwa. Dutegerezwa kwerekeza muri iyo nzira. Impande zombi zitegerezwa kwicarana zikaraba uburyo zotorera umuti aya matati. Abasirikare karuhariwe b'Uburusiya binjiye ku nguvu ibohero barasa bica abanyororo 4 bari bafise imbugita bari bagize ingwati abacungera iryo bohero. Abagabo bari bafungiwe mu ibohero ricungerewe cyane mu karere kari mu manuko ka Volgograd, bari bavuze ko ari abayoboke b'umuhari Eta Islamique. Igisirikare cyavuze ko abari bagizwe ingwati barekuwe. Ntibiramenyekana igitigiri c'abari bagizwe ingwati. Ucungera ibohero umwe yishwe, hakaba hari n'umunyororo yerekanye video yafashwe kuri telefone yerekana abakozi b'iryo bohero barambaraye hasi mu kidengeri c'amaraso. Iyi ni BBC gahuza miryango. Ujejwe imigenderanire mw'ishirahamwe ry'umwe bwa Buraya Joseph Borrell avuga ko imigambi y'Ubudage yo kugabanya imfashanyo ya gisirikare yarigenewe Ukraine iteye ubwoba. Ubudagi cahora y'igihugu ca kabiri g'imfashanyo nyinshi Ukraine inyuma ya Leta Zunze za Amerika mu kugifasha mu ntambara kirimwo n'Uburusiya. Ariko mu ntumbero
ariko mu nteguro y'ibwirizwa rigenga amafaranga azokoreshwa mu mwaka w'2025 azofashishwa Ukraine yobashika miliyaridi 4 gusa ugereranije n'arenga miliyaridi 8 yari yatanzwe uyu mwaka. Mu kiganiro yatangiye i Santander mu buraruko bwa Espagne, Borrell yavuze ko Ubudagi bwahora ari igihugu gishigikiye cyane Ukraine. Abategetsi ba ONU bemeje ko habonetse umuntu wa mbere afite ingwara y'ubukangwe igaza mu myaka 25 yari iheze yatumye umwana w'imyaka 10 amugara. Umukuru w'ishami rya ONU rijejwe amagara y'abantu ku isi Tedros Adhanom Ghebreyesus yavuze ko afise impungenge nyinshi kandi ko bariko barakora uko bashoboye ngo hatangure umugambi wo gucandaga mu ndwi ziri imbere. Inkuru ya Yolan Nil mugiye gushikirizwa na Jean-Claude Mwambutsa. Abaganga bo muri Gaza bari bakomeje kuba maso kubera indwara y'imbasa. Kuri ubishami rya Loni ryita ku buzima ryamaze kwemeza ko umwana umwe utarahawe urukingo yagaragayeho ubu burwayi. Isesengurwa ryakozwe rigaragaza ko ibimenyetso byagaragajwe n'uyu mwana bifitanye isano n'ibyabonetse mu mazi yanduye mu kwezi kwa gatandatu. Uyu mwana w'amezi 10 bivugwa ko ubuzima bwe butari mu kaga nyuma yuko ukuguru kwe kumwe gutangiye gufatwa n'ubumuga bwo kugagara. Mu rwego rwo kugerageza gukoma imbere iki cyago cyugarije ubuzima rusange, Loni ikomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo habeho agahenge k'icyumweru katuma habaho umugambi w'ikingira ku bana basaga 640. Imiryango y'ubutabazi itunga gatoki ihagarikwa ry'ikingira ku bana ndetse n'iyangizwa ry'ibikorwa remezo by'amazi bikozwe n'intambara nka nyirabayazana w'iyubura ry'iki cyago cyandura cyane. Abaganga batanguye kugerageza urucanco rushasha rwa kanseri yo mu gitigo ku barwayi bo mu bihugu indwi harimo Ubwongereza, Leta Zunze za Amerika, Ubudagi hamwe na Turkiya. Urwo rucanco rutegeka abasoda bakingira umubiri guhiga no kwica uduce tw'igitigu tumaze gufatwa na kanseri rwahinguye ku buryo rukora co kimwe n'incanco nyinshi za COVID. Hari cizere ko urwo rucanco ruzokongereza ingufu abasoda bagwanira umubiri b'umugwayi rudakomakomye uduce dusanzwe dukomeye, akaba ari naco bitandukaniye ko n'ubuhinga bwa chimiotherapy. Kanseri yo mu gitigu niyo kanseri ya mbere ihitana abantu benshi ku isi, aho yica abagera ku miliyoni 2 buri mwaka. Prida urakoze. Sereka muhawe nayo kuri ayo makuru ya BBC. Ikaze ku makuru rambuye. Komite ishinzwe ibibazo by'ivangura rishingiye ku ruhu mu muryango w'abibumbye yasabye Ubwongereza kugira icyo bukora mu gukumira amagambo y'urwango rushingiye ku ibara ry'uruhu, amagambo anakoreshwa n'abanyapolitike ndetse n'abandi bantu bari bazwi cyane mu buzima busanzwe. Ibi bisabwe nka kimwe mu rutonde rw'inama zakusanyijwe n'iyi komite nyuma y'isesengura ry'ukuntu Ubwongereza buhagaze mu kurwanya ivangura rishingiye ku ruhu. Inkuru ya Imogen Fox uri Geneva muragizwaho na Jean-Claude Mwambutsa. Abagize akanama Karoni bavuga ko bahangayikishijwe cyane n'ibyaha ndetse n'imvugo z'urwango mu Bwongereza. Batunga gatoki ibyo bavuga ko ari ibikorwa by'urutavanaho by'ivangura moko n'urugomo bikorerwa banyamuke ndetse n'abasaba ubuhungiro bikozwe n'abagendera ku mahame akarishye ndetse n'abazungu biyumva nk'ubwoko buruta yandi. Kumvuru zeruka abagize akanama bavuga ko habayeho ibikorwa bigaragara bifitanye isano n'imvugo z'urwango kandi bikozwe n'abantu bazwi muri rubanda, ngo hanabayeho ibikorwa by'ivanguramoko. Bagaragaza kandi impungenge ku bikorwa byo gufata abantu no kubasaka byamaze igihe kirekire. Bakavuga ko ibi bikorwa byagize ingaruka ku matsinda y'abanyamuke. Iri tsinda risaba Ubwongereza gushyiraho urwego rwigenga rwo gukora iperereza ku birego bivuga ko igipolisi cyagiye gikora imyirondoro y'abantu gishingiye ku moko yabo. Umuryango w'abibumbye kandi wagaragaje n'impungenge utewe n'amakuru y'abarwanyi bari kwisuganya i Tripoli mu murwa mukuru wa Libya, nk'uko inkuru ya Sebastian Asha muyumva mu ijwi rya Yvette Kabatesi. Umutekano wo muri Libya umaze imyaka irenga 10 usa n'uhungabanye, ariko ubwoba bw'uko ikibazo cyakwirakwira i Tripoli ndetse no mu nkengero zaho bwagiye bugabanuka mu myaka ishize. Cyakora muri aya mezi ashize impungenge zariyongereye ku bijyanye n'uko imirwi ya gisirikare yaba yitegura nanone intambara mu murwa mukuru. Aho byagaragariye bwa mbere ni kuri banki nkuru y'igihugu ndetse n'umuyobozi wayo Sadiq Al-Kabir.
rumwe mu nzego z'ubuyobozi z'iki gihugu zitavuga rumwe, ni ukuvuga ibiro by'umukuru w'igihugu, byafashe icyemezo cyo kumukuraho ndetse n'abagize inama y'ubutegetsi, ariko inteko ishinga amategeko ifite icyicaro mu burasirazuba bw'igihugu yabyamaganye. Ikibazo kije mu gihe umuhungu w'umuyobozi w'ingabo mu burasirazuba Khalifa Haftar yimuriye ingabo ze mu majyepfo y'uburengerazuba nyuma yo gufunga icukuriro rya peteroli rya mbere rinini muri Libya. Ibi rero birahonyanga amasezerano yo mu 2020 yashize iherezo ku mirwano ikomeye. Mu gihe ibi biba, abadiplomate n'abasesenguzi baratabaza. Abaherutse ni ishami rya Loni rishinzwe kubungabunga amahoro muri Libya, aho ryemeza ko imbaraga z'igisirikare n'imitwe yitwaje intwaro biriho byerekanwa bishobora kubangamira ubuzima n'umutekano bw'abaturage b'abasivile. Nubwo hashize imyaka 4 hari agahenge k'imirwano, Libya iracyugarijwe no gucikamo ibice mu nzego za politike, kandi nta kimenyetso kigaragaza ko bishobora kurangira bakagera ku butegetsi bwa demokarasi vuba aha. Iyo nkuru ya Sebastian Asha itugejeje ku isaa 12:40 mu Rwanda no mu Burundi, ni isaa 11:40 muri studio za BBC i London. Mu kanya gato turagaruka ku makuru arambuye, turajya mu Burundi. Ndi Prudence Ngiyumva. Abashinzwe ubuzima mu Burundi baratewe umutima uhagaze n'ingene abantu batarumva ko indwara y'ibihere by'inkende cyangwa se ubushita bw'inkende mpox ari ikiza giteye ubwoba. Bavuga ko naho bikibandanya kurandagata ku murindi munini, abanyagihugu benshi batarumva akamo ko gukurikiza ingingo zo kwirinda kwandura no kwanduza. Gushika ubu mu gihugu cyose abamaze kwemezwa ko banduye iyo ndwara ni 171. Benshi bari mu gisagara cya Bujumbura na cyane cyane mu makaritsiye y'uburaruko. Mugenzi wacu Premier Ndikumagenge wo mu biro bya BBC Nairobi ubu niho ari muri icyo gisagara, aho yatembereye akadutegurira inkuru ikurikira ijyanye n'ukuntu byifashe. Ku muhingamo abantu ni benshi ku gituro c'amabisi cahoze ari soko nkuru ya Bujumbura. Mukurira no kugundana kugira ngo batanganwe ibibanza na burya bisi ziboneka ari nke cyane kubera ubukene bw'igitoro. Nta witaho kutegerana canke kudakorana ko n'ubundi mu gihe ari inzira imwe ikomeye mu kwandura canke kwanduza ibihara by'inkende mpox. Muganga Liliane Nkengurutse, umuyobozi w'ikigo cy'igihugu kijejwe ibikorwa byihutirwa by'amagara y'abantu, avuga yuko abantu batarabona yuko ari kiza giteye ubwoba. Nukuvuga ngo kiri ku murindi uteye ubwoba, ariko abantu benshi ntavyo babona, babandanya bigenza nkuko basanzwe bigenza mu bihe bisanzwe, kandi ari vy'ukuri ari ingwara yandukira cyane kandi ingwara ibabaza. Ngira mwabibonye aho mwagiye muraca, iyo ngwara vy'ukuri umuntu yayigwaye arababara cyane, hariho abaremba no gupfa bagapfa. Turagira amahirwe iwacu nta muntu arashobora gupfa. Koko nka Nkondo Bumwe, umushoferi aba mu manuko bw'igisagara ca Bujumbura, bavuga yuko iyo ndwara ayumva gusa atazi nuko ihari mu gihugu. Iyo ngwara ndamaze kuyumva ariko sindabona uyigwaye, maze kumubona mu mastati mu mbuga bapibliya ariko sindamubonesha amaso. Sinzi ko yoba ihari nga mu gihugu nuko yoba idahari. Ibyo Nkondo Bumwe avuga byotangaza cyane Egide Manirambona. Uwo mugabo w'imyaka 40 amaze imisi 10 ariko aravurirwa mu kigo cashinzwe mu bitaro rwa Karede ngo kivure abarwayi ba mpox mu karere k'ubuvuzi k'uburaruko bw'igisagara ca Bujumbura. Imisi ya mbere ngaha niho vyagenze nabi, naragize amasumbi menshi ngaha byangakomeye mu ijoro, haranasinziriye. Mugabo uko baguma batuvura niko mitendagira boneka mu mihogo birakira. Uburibwe bwinshi bwaciye busubira mu birenge, harazayo ibihere nk'ibi binini birimwo amashira, kandi navyo biriko birakira. Ubu ni sawa. Egide n'umugore wiwe yarafashwe nawe nyine ariko aravurirwa muri ico kigo. Ku mahirwe ku bana babo 7 nta numwe yanduye. Ico kigo ariko aravurirwamwo mu bitaro rwa Karede gushika kuri uyu wa kane carimwo abarwayi 59 bagwiriyemwo abana n'abagore. Nico cyambere kimaze kwakira abantu benshi mu gisagara ca Bujumbura. Kiri mu gice c'uburaruko ariho hamaze kugaragara abanduye benshi gusumbya handi, na cyane cyane mu makartier ya Kinama na Kamenge. Umuvugizi w'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu Polycarpe Ndayikeza avuga yuko umurindi iyo ndwara ari kwirakwiragira ko wari ukwiye gutera ubwoba abantu bakayirinda kuyandura no kuyanduza. Mu kwezi kumwe kuva ico kiza cadutse,
abantu barenga 170 bamaze kwandura, avuga yuko ari umurindi munini ugereranije no mu bihugu bimwe bimwe aho iyo ndwara imaze gushika. Twimende ku Magenge, BBC Gahuza Miryango, i Bujumbura. Tukiri aho ngaho i Bujumbura, tugaruke ku nkuru twabagejejeho muri iki cyumweru yeke ikigereranyo cya Amnesty International. Mu cyegeranyo cy'umuryango uharanira uburenganzira bwa kiremwamuntu ku isi ushinja Perezida Evariste Ndayishimiye ko nyuma y'imyaka 4 amaze ku butegetsi yamye aburabuza abaharanira agateka kazina muntu ndetse n'abamenyesha makuru. Amnesty yagiriza kandi leta y'u Burundi gukoresha icyaha cyo kugumuka no kubangamira umutekano mu gihugu mu rwego rwo kubacecekesha, ariko leta yo ihakana ibi birego. Mu kanya gashize twavuganye n'umuvugizi wa Perezida Ndayishimiye akaba ari Gatoni Guirene, yavuganye na Robert Patrick Misigaro. Iki cegeranyo twarakibonye kandi kiradutangaza kuko bigaragara yuko abavyanditse ari abantu badakurikirana amakuru y'u Burundi. Ivyanditswe ivyo bashikirije nibihuye novuga nti nibiri ku rubuga hano. Uburundi burakezwa ku rwego mpuzamakungu, ku rwego rw'akarere, eka na twebwe nyene abarundi ubwacu turabona impinduka kandi n'intambwe cane cane kuvyerekeye agateka kazina muntu. Aho rero navuze ati kumbure abagwanditse ntibariko barabona, ntibajana n'ibihe. Murabona no mu byo banditse ahanini bagaruka ku burorero bw'abamenyesha makuru canke abitwa ko baranira agateka kazina muntu bagiye barashikirizwa ubutungane ku bw'amakosa bari bakoze, ariko ivyo ugasanga ni ibintu vyabaye mu myaka 10 iheze, mu myaka 10 n'ingahe iheze, ariko bakavyitirira novuga n'ubutegetsi bwa nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye. Ivyo rero vyerekana yuko kumbure ku butegetsi bwiwe babuze ico bavuga. Mugabo nawe nyene umukuru w'igihugu kenshi arakunda kuvuga yuko hariho abo bakorana canke amukorera bamukorera nabi imbere bamutobera. Ahantu vuga nje nk'uvyeke itangazamakuru birashika kenshi tukakugwa canke tukavugana n'abanyamakuru aba yagiye nko kurondera inkuru ahantu ku mutumba, akazabona nk'umukuru w'umutumba canke musitantera araje ati hagarika ivyo urakora n'ibiki, kandi ari umuntu afise uruhusha rwo gukora. Ubwo si muri urwo rwego usanga hariho nkumbure abamwononera, ugasanga bice bitanga ya sura mbi idakenewe. Nivyo arakunze kubivuga kandi natwe turabibona, ariko burya mu Kirundi niho bavuga bati nta mwongo utagira isato bidahizwe. Muri beza ntihaburamwo umwe, babiri, babi batoba. Nico gituma n'amategeko ahari, nico gituma n'ubutungane buhari. Burya yaba turi ahantu hari aberanda gusa canke abeza gusa, nibi byose by'amategeko kumbure ntivyogiyeho kuko tuba twibereye mu ijuru. Rero umukuru w'igihugu c'u Burundi yarerekanye yuko biciye mu ngingo nyinshi amaze gufata, turabona abahanwa, turabona ababugozwa amabanga yabo, ntahengeshanya kusigurira indongozi icarico n'uruhara rwabo rwo kurongora neza canke gukorera abo zirongoye. Abo rero bariho, ariko benshi barahanwa, abandi barabugozwa, kandi urugamba rurabandanya. Tuve mu Burundi rero kuri iyo nkuru, kuri icyo kiganiro twagiranaga n'umuvugizi wa Perezida w'u Burundi Guirene Gatoni, akaba yavuganaga na Robert Patrick Misigaro. Mu rugendo Minisitiri w'Intebe w'Ubuhinde Narendra Modi yagiriye muri Ukraine yasabye Perezida w'icyo gihugu Zelensky kujya mu biganiro by'amahoro n'Uburusiya kugira ngo intambara ibera muri iki gihugu irangire. Modi yavuze ko azakora nk'inshuti ngo mu kugerageza kugera ku gahenge. Mu kwezi gushize kwa karindwi ariko Zelensky yanenze cyane Modi kubera gusura Vladimir Putin i Moscow ku munsi abanya-Ukraine babarirwa muri 100 bari bamaze kwicwa n'ibisasu bya misile z'Uburusiya. Ibitero byanibasiye ibitaro by'abana i Kiev. Inkuru ya Nick Bick uri Kiev mu ijwi rya Florentine Kwizera. Umushikiranganje wa mbere Narendra Modi yavuze yuko ibiganiro n'imigenderanire hagati y'ibihugu ari byo nzira zonyene zo guhagarika intambara muri Ukraine. Perezida Zelensky yari yanse ico cifuzo c'ibiganiro vy'amahoro n'ubutegetsi bwa Moscow, nayo Perezida Putin avuga yuko atakiriho co kuvuga. Kade Bwana Modi yari yajanywe ku cibutso c'abana b'abanya-Ukraine baguye muri iyo ntambara imaze imyaka 2 n'igice. Mu nyuma yatanze ubutumwa bugufi ku rubuga rwahora ari Twitter ko umutima wiwe uri kumwe n'imiryango yose yahuye n'ico kibazo.
Ubuhinde bufitanye imigenderanire myiza n'Uburusiya, imigenderanire yatsimbataye mu gihe cy'imishamirano yatanguye inyuma y'intambara ya kabiri y'isi bita guerre froide, kandi ntiyigeze itera ivyatsi igitero cagabwe n'Uburusiya kuri Ukraine. Mu kwezi guheze ubutegetsi bwa New Delhi bwaciye akagozi mu bihugu bishorera cyane Uburusiya mu rudandazwa rw'ibitoro, ikidandazwa cashizwe kw'ibihano n'ibihugu vya Buraya. Ubu burusha igihugu c'Ubushinwa urugero rw'ibitoro bwinjiza biva mu Burusiya. Nkuru ya Nick Bick. Reka noneho mpijambo Yves Bucyana mu makuru avugwa mu mikino. Imikino kuri BBC gahuza miryango. Mwireho neza amakuru y'imikino nyahereye mu Rwanda mu mukino wa basketball y'abagore mu majonjora ya mbere yo gushaka itike y'igikombe cy'isi 2026. Ejo kuwa kane ikipe y'igihugu y'u Rwanda yatsinzwe na Great Britain ku manota 75-61. Wari umukino wa nyuma mu itsinda rya kane, gusa amakipe yombi yabonye itike yo kuzakina muri kimwe cya kabiri kuko u Rwanda rwarangije imikino yo mu matsinda ari urwa kabiri inyuma ya Great Britain. Imikino ya kimwe cya kabiri izaba ejo kuwa gatandatu. U Rwanda ruzahura na Senegal naho Great Britain ikazahura na Hongria. Mu mpira maguru amakipe ahagarariye u Rwanda mu bikombe bya CAF, APR FC na Police FC nayo azaba ari mu kibuga mu mpera z'iki cyumweru. Ejo kuwa gatandatu APR FC izahura na Azam yo muri Tanzania. Mu mukino wa mbere APR FC yatsinzwe 1-0, naho mu gikombe cya CAF ikipe ya Police FC ikazakina n'ikipe ya Constantine yo muri Algeria ku cyumweru. Mu mukino ubanza Police yatsinzwe ibitego 2-0. Mu gihugu cy'Ubwongereza English Premier League iraba iri ku munsi wayo wa kabiri mu mpera z'iki cyumweru. Umukino utegerejwe cyane n'uzahuza Aston Villa na Arsenal. Arsenal izakina izi neza ko Villa yayitsinze inshuro ebyiri zose muri shampiyona ishize, 2-0 na 1-0. Imwe mu yindi mikino iteganyijwe, United iri kwa Brighton, naho Manchester City izakira Ipswich ku cyumweru. Chelsea izajya kwa Wolverhampton, naho Liverpool yakire Brentford. Umutoza wa Manchester United Erik ten Hag akaba yateguje abakinnyi be guhangana no kudatoranywa gukina imikino runaka. United yatangiye shampiyona itsinda Fulham igitego 1-0 ubwo Joshua Zirkzee yinjiraga asimbuye agatsinda igitego rukumbi. Ni mu gihe Jadon Sancho atashyizwe ku rutonde rw'ikipe yakinnye ku munsi wa mbere wa shampiyona nyuma yo kugaruka muri United avuye muri Borussia Dortmund aho yari yaratijwe. Uyu musore w'imyaka 24 y'amavuko yagiranye ibiganiro byiza na Ten Hag ubwo yagarukaga nyuma yo gushwana n'uwo mutoza. Abajijwe niba Jadon Sancho azakina uwo mukino wa Brighton, Ten Hag yagize ati tuzareba. Naho myugariro wa Newcastle United Kieran Trippier we ngo arashaka kuva muri iyi kipe muri uku kwezi uko byagenda kose, ngo kuko ashaka umwanya uhoraho wo gukina muri 11 babanza. Nsoreze ku munyezamu wa Real Madrid Thibaut Courtois watangaje ko atazongera gukinira ikipe y'igihugu y'Ububirigi mu gihe cyose izaba igitozwa na Domenico Tedesco. Ni kuri iyi nkuru nsoreje amakuru yacu y'imikino. Gendi Yves Bucyana. Urakoze Yves Bucyana. Tugume Kigali noneho mpijambo Yvette Kabatesi muri baza muganga. Mwiriweho neza. Kuvukana amenyo ngo si ibintu bisanzwe ku mwana, ariko ngo hari ubwo bibaho. Ariko se biterwa n'iki mu by'ukuri? Nibyo tugiye gusobanurirwa na muganga Jose Uwamariya mu ishuri rikuru ry'ubuvuzi rya Kigali. Koko ibyo bintu bibaho, nubwo bitabaho kenshi ni gakeya, kuko hari igihe umwana avuka ukabona afite utwinyo, hari igihe kaba ari kamwe, ariko mu nshuro bibaho kenshi tuza ari tubiri. Dukunda kugaragara ku ruhande rwo hasi, y'amenyo abiri y'imbere yo hasi. Gusa impamvu bishobora kubaho gutyo ntabwo iramenyekana neza, ariko ni ibintu bijya bigaragara. Ubwo rero two twinyo tuba ari dutoya, cyane cyane ko tuba tuje nyine n'ubundi mu gihe kidasanzwe. Gusa tuba turimo amoko abiri. Hari utuba turi hejuru nyine wenda wagereranya nk'uturegeye. Urabona uturegeye kwa kuno umuntu avukana nk'intoki akaba hagira akarengaho kakaba kadafite ingufu bisanzwe.
utwo ngutwo n'ubwoko bwa mbere. Hari n'igihe noneho tuba ari amenyo nyamenyo yayandiye yo mu bwana n'ubundi yari kuzamera. Noneho rero akenshi iyo ari utwo ngutwo tumeze nk'uko twagereranya n'uturegeya, akenshi two tuba tworoshye tujegera tudafashe cyane, noneho twaba ari amenyo nyamenyo tukaba dukomeye kandi dufite imbese isura imeze nk'iy'amenyo. Ubwo niho dutandukanira. Bihise bintera amatsiko yo kwibaza, ese utwo twinyo nyine iyo dukomeye se umwana ashobora kudukoresha mu guhekenya cyangwa? Iyo dukomeye akenshi aratugumana nta kibazo, ariko iyo tworoshye kugira ngo tutateza nk'izindi mpanuka, wenda tuvuga umwana arimo konka cyangwa agize ikindi kintu afata, icyo gihe biba byiza iyo tuvuyemo. Hama rero biterwa n'iki kugira ngo umwana avukane amenyo muga? Ubundi rero impamvu akenshi ntago izwi, ariko hari ibyo ugenda ugereranya ukabona bishobora kuba bifitanye isano. Hari abana bavukana nk'ubumuga niko twabyita cyangwa anomali y'indwara zimwe na zimwe. Hari iyo bita Down syndrome, nayo umwana n'ubundi abafite n'ibindi bintu bidasanzwe cyangwa malformation mu mubiri we. None ubwo rero ziba zageze no ku menyo, bikaba byaratangiriye muri bwa buremangingo butoya bwa chromosome bugenda buzamo kudukosa dutoya. Ubwo icyo gihe abafite ikibazo rusange, noneho kikaza nyine no ku menyo. Abandi bishobora kugaragaraho utwo twinyo mu kanwa ni abana wenda bafite ibibari, b'abana nyine bavuka hadafatanye neza nk'iby'imbere ubibona. Bivuga ngo n'ubundi yaje kwa muganga afite utwo twinyo, bareba mu kanwa hose ngo barebe ko nta bundi bumuga cyane cyane bene ubwo ngubwo bw'ibibari yaba afite. Abandi bantu nanone bashobora kugira ibibazo nanone bishobora guturuka ku mubyeyi. Iyo wenda ari umubyeyi ufite imirire mibi ashobora kubyara bene abo bana, umubyeyi wanyweye ibiyobyabwenge byinshi cyangwa akanywa imiti myinshi atwite, ikaba yatera ikibazo mu iremangingo z'umwana ukiri mu nda. Noneho icyo gihe rero bikagera no ku menyo, twa twinyo tugahinguka mbere cyangwa tugahinguka tudafite ireme cyangwa ntazagire n'amenyo. Ibyo byose ni ibintu bishobora gukurura impanuka mu irema by'uduce twinshi, harimo n'uduce tw'amenyo cyangwa se n'ibindi bintu bidasanzwe bishobora kuvuka ku ruhinja. Ariko se nk'umwana wavukanye utwo twinyo asanzwe afite n'ibindi bibazo, nta ngaruka ashobora kugira kubera utwo twinyo n'ibindi? Nk'umwana wavukanye ubwo bumuga bundi budasanzwe yitabwaho nk'abandi bana bose bavukanye ibindi bibazo n'ibyo by'amenyo bakabirebaho. Ariko ari umwana watuvukanye nyine bya bindi by'uburyo budasanzwe ariko ari amenyo asanzwe, nta kintu bimutwara. Aje nko kwa muganga turayihorera, tukamugira inama nyine zo kuyakorera isuku nk'uko n'ayandi menyo yose akorerwa isuku, nta zindi ngaruka yamugiraho. Uwo ngo rero wavukanye noneho nanone ashobora kuba ari umwana usanzwe ariko yavukanye twa tundi tumeze nk'uturegeye. Utwo rero iyo dusanze nyine tunyeganyega dushobora gutera izindi ngaruka, utwo tuba tuduhunguyeho kuko tuba twizeye yuko n'ubundi azamera ayandi. Ni nayo mpamvu ahangaha twabwira ababyeyi ngo batumva ko ari ishyano ryaguye ku buryo bakumva ari umwana wo gushungererwa cyangwa gukorerwa ibindi bintu nk'uko benshi bakunda kubigenza. Baza kwa muganga, nyine muganga niwe wamenya ubwoko bw'amenyo uwo mwana afite, batihutira kuyakura kuko baramutse bayakuye mbese ubwo yaba nta menyo afite kuko baba bamukuriye amenyo iyo mu bwana yabugenewe. Ariko umuntu ashobora kwibaza, umwana wavukanye ayo menyo aronka bisanzwe nk'abandi bana? Yego aronka bisanzwe nk'uko n'ubundi umwana muri cya gihe gisanzwe amereramo amenyo guhera ku mezi 4 kuzamura, n'ubundi aronka nubwo aba yonka babara, ariko bimara igihe gito bikongera bikamera nk'ibisanzwe, agakomeza konka, yagera igihe cyo kurya akarya gutyo bisanzwe. Muga hari ikintu umubyeyi wabyaye umwana ufite utu twinyo yavukanye yakora kidasanzwe mu gihe abonye bibaye? Icyambere yakora ni ukumva ari ibintu bishobora kubaho kandi byaba ku muntu uwo ari we wese, ni ukumuhumuriza, ubundi akajya kwa muganga, ubundi yasanga atari ibyo agatuza, yasanga hari ibindi bibazo bifite agakomeza akavuzura umwana, ariko namara impungenge abantu bishobora kubaho ko ari ibintu bijya bibaho n'ubundi bifite n'abantu bandi byagiye bibaho kandi bakagira ubuzima bwiza busanzwe. Jose Uwamariya watubwiraga ku bijyanye n'abana bavukana amenyo. Ni naha rero dusoreje. Kubifuza kohereza ibibazo mushobora kubyohereza ku gasanduku k'amabaruwa 2790 cyangwa kuri email bazamuganga@gmail.com. Muramuke neza.
urakoze Yvette Kabatesi. Rero na muganga mwaganiraga Jose wa Mariani, namwe muri kutugeza ku musozo w'ibiganiro byacu byo kuri uyu wa gatanu. Gusa mbere kuva muri studio nkubwire ko ejo ku wa gatandatu ari imvo n'imvano ikaba izagaruka ku ishuri rifite abanyeshuri benshi cyane basaga 25,000 muri bo abarenga 20,000 bakaba ari impunzi. Ku cyumweru ni ibice bibiri by'urunana. Ibiganiro byabiwe na nini radukunda twafashijwe na Chris Hanson kugira ngo amajwi kugeraho ameze neza. Agenda Prudence Ngiyumva akoze guhita mu BBC Gahuza Miryango no gusangira umugoroba wawe natwe. Uraharyana weekend nziza. Thank you.